Han kilul azihan nu mita 2 a bulad 13 a demiad kiyami haw, ani azihan itini subal nu mita. U malaliday niya kebing kiyami haw 12an. Sa uyni kiyami haw sa i lalabu izaw ku siwa, nay tini i zumaay a subal isaw taluma'ay sa siimelang tuyni sa. Kiyu u kamu nu mahizaay u 疾管署 kiyami haw sa. Ayza kaizawan nu ni u kebing kiyami haw sa. Tini i kiniyanan a subal kiyami haw sa, kapah aca niyaay aca ku mahizaay u libung. Kiyu mitepalay itini i subal nu mita kiyami haw sa, ayza pihaceng sa yu. Nika izaw ku pipaayaw isaw kitanan u binawlan amin. Anu maydih kisu kiyami haw, tayza i zuma a subal kiyami haw, kanca kapahay kiyami haw sa katinengan hay, izaw hakiya kuni u milaliday a kebing sa kiyu. Anu tayza kisu kiyami haw sa kapahay miciwsiya nay tayza sa. A mahicaay na azihan mita. Anu azihan itini 疾管署, u miditekan miazih tu nikatuud nu ni u ciimelangay tuyni kiyami haw sa, katukuhan 2 a bulad 13 a demiad kiyami haw sa. Itini i kitanan sa pakalaan tu 12 sa kiyami ku matalabuay isaw itini uzip tu ni u kebing. Sa sakamu sa ku 疾管署, itini i kitanan kiyami haw sa u miciwsiyaay aca tu nu 麻疹ay kiyami haw pakalaan tu 95. Sa kikatuudan isaw ku nu zumaay a subal. Kiyu ayza anu azihan isaw sa kaizawan nu kakebingan isaw a demiad. Sa kiyu katuud isaw ku sikebingay ayza. Nika mitepalay kitanan a subal kiyami haw sa ayza azihan kiyami haw palalit ku nipipihaceng isaw tu mahiniay sa. 因為今年已經累積有九例的境外移入病例，分別來自越南跟菲律賓，那也有透過像尾牙或者是其他的一些接觸，導致國人有遭受感染的。目前尚未有日本回國發病的民眾。 Kilulen azihan kiyami haw palalit nu ni u pipahanhan sa tuza 228 hananay. Sakamu sa ku 疾管署. Anu azihan ku 日本麻疹 kiyami haw sa 1448. Anu itini i 2013 a mihcaan anu azihan kiyami haw sa takalaway ayza nu 德國麻疹 hanan azihan kiyami haw sa 367. Itizaay satu i Filipin kiyami haw izaw ku pihapyu ayza. Tu mahiniay a imelang kiyami matabesiwan tu 4300an. Sakamu sa ku 疾管署, payni tuna kebing hananay a imelang kiyami haw sa, pakayni tu itini i balibalian isaw, atu u lahud isaw, mulalit isaw itini i balian isaw. Sa anu mitepalay tu kita tu mahiniay ciimelangay tu mahiniay a imelangay kiyami haw sa, sakalalit tu sa kiyami. Kiyu misakamu kitanan u binawlan ayza, anu tayza kisu tu siimelangay tuyni a kebing kiyami haw a subal. Sa lialay tu isaw ku 預防 nu misu a saca miciwsiya kapahayay. 基本就是戴口罩啊，這一定的，也會跟那些病人就是不要接觸吧。只要一進去就會叫小孩子洗手啊，然後要出醫院也會叫他們洗手。 所以說還是要去醫院先去打這個疫苗，然後到國外的話才不會有這種病菌帶回來嘛。 目前大概最需要注意這些疫情的地方，就是也是國人常去旅遊的，就是越南、菲律賓還有日本這三個國家，目前都有出現麻疹的這個疫情，特別是孕婦跟幼兒要特別的當心。 Paicelan ku 疾管署, uyza ya 麻疹 asaca u 德國麻疹. Anu malalit kiyami haw sa, uni satu u sibiliay kiyami haw sa, kalangkam sa kiyami anu malalit. Satu, a makalalit isaw tu mahiniay kiyami haw sa, itini i misabili kiyami haw sa, pakalaan tu 900 a pasyento yu. Sa tabaki isaw ku nikalalit. Sa anu malalit kiyami haw sa, u 100 nu mahizaay u lutungay sa yu, asaca 流產. Sa uni satu u lutungay kiyami haw sa, anu lecuhen kiyami haw sa 肺炎, asaca 腦炎. Pakalaan tu 2%sa kiyami ku mahini mamapatay tu a adiwawa itini i bili sa. Itini isaw paayaw. Sa anu tahkal kisu i zuma a subal kiyami haw sa, kanca mi疫苗 kisu. Ta anu taluma' tu kisu kiyami haw sa, anu mafasaw tu kisu isaw, sulalisan isaw. Sa anu mahica ku uzip misu kalangkamen tu a tayza tini i padekuan isaw minga'ay. Satu hay itizaay i situng sa isaw ya 衛生單位 kiyami haw sa, hini sa ku kamu kitanan, piazih isaw tu katayzaan nu mita sa. Ci Imiku misakamuay.